Dyna ni yn barod i ddechrau llunio. Dych chi eisiau clicio fa ma'r Start 2D Sketch. Mi gewch chi hwn i fyny. Dyna ni isio dechrau dylunio yn y darn yma, felly yr XY plane. Felly clicio yn fanna, a fi gewch chi hwn. Reit. Mae'n syniad yn fama zoomio allan chydig. Mi fedrwch chi symud o gwmpas trwy ddefnyddio'r rhain ar yr ochr yn fama. Dyna ni eisiau hwn yn y canol. Gwydyn, da ni'n barod i ddechrau llunio. Felly, da ni eisiau llinell sydd yn 140mm o hyd. Felly, dwi am ddechrau yn fanna. Dwi eisiau stretchio fo. Wan, fe welwch chi, mae'n eitha anodd wneud yn siŵr bod o'n union 140. Felly, be dwi yn gallu wneud ydy defnyddio yr keyboard i roi 140 i mewn. Dwi'n gwasgu Enter ac mae'n gwneud o i fi. Dwi wedyn eisiau codi hwn i fyny a dwi eisiau y darn yma yn 15mm. Felly eto, mae'n anodd nid yn siŵr bod yn union 15, felly dwi'n mynd i just teipio 15 i mewn ac mae'n barod i fynd. Enter ac mae'n gwneud o i fi. Dwi wwan just am orffan y bocs. I fanna. Ac i fanna. Ar ôl i fi orffan, dwi'n clicio efo'r botwm dde, felly right click, ac wedyn OK. A dyna ni y bocs wedi cael ei greu.